Halo what's guys, back again with Manika Make Devil Star di video bagi-bagi. So di episode bagi-bagi kali ini adalah bagi-bagi sound effect yang bertema Swiss atau wush, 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 wush. Sound effect ini cocok banget untuk kalian yang ingin menambahkan efek di transisi video kalian, yaitu perpindahan dari video sebelum ke video sesudah atau video yang di skip seperti ini guys contohnya. Sound effect ini bisa digunakan hampir di semua transisi seperti transisi zoom, wipe, smooth, dan yang lainnya, yang bisa digunakan di aplikasi pengedit video pada Android seperti KineMaster, Power Director, Canva Video, dan yang lainnya ya guys. Dan bisa juga digunakan di aplikasi pengedit video pada komputer. Jadi tidak hanya bisa digunakan di Android aja, bisa juga digunakan di komputer maupun di laptop kalian. And by the way, sound effect ini juga bisa digunakan untuk kalian yang ingin edit video lari kencang seperti The Plus. Bagi kalian yang masih belum lihat tutorialnya, kalian bisa cek video gue sebelumnya atau cek aja di deskripsi, ada link menuju video tutorial untuk edit video seperti The Plus itu. So di sini gue punya satu folder sound effect Swiss yang berisi 104 file Swiss yang berbeda-beda. Jadi ada 104 sound effect yang berbeda-beda ya guys, dengan ukuran yang kecil banget, yaitu cuma 15 MB aja untuk total semua file tersebut. Jadi yang 104 file tersebut totalnya hanya 15 MB aja. And selanjutnya di sini gue akan kompres dulu ini folder menjadi zip yang akan mempermudah kalian untuk downloadnya. Jadi kalian gak ribet untuk downloadnya satu persatu, kalian hanya download file format ini aja, yaitu satu file ini aja dengan ukuran 14 MB. And bagi kalian yang ingin downloadnya, cek aja di link deskripsi ya guys. Dan bagi kalian yang gak tahu cara ekstraknya, cara mengekstrak file zip tersebut, kalian pertama-tama kalian download dulu aplikasi pengekstraknya. Di sini gue rekomendasikan adalah Jet Archiver. Kalian download aja Jet Archiver-nya di Play Store. Untuk cara ekstraknya gampang banget, kalian masuk aja ke aplikasi Jet Archiver tersebut dan cari file yang kalian download tadi, yaitu file sound effect Swiss-nya tadi. Setelah kalian ketemu sama filenya, kalian tekan satu kali aja file tersebut. Selanjutnya kalian pilih ekstrak di sini, tunggu aja sampai prosesnya selesai sampai muncul folder sound effect tersebut. Sound effect tersebut guys. Dan kalian bisa buka dan lihat isinya ada 104 sound effect yang berbeda-beda. Selanjutnya kalian bisa memindahkan folder tersebut dimanapun. Saran gua, pindahkan di folder yang gampang banget untuk kalian cari pada saat kalian ingin menambahkan sound effect tersebut pada saat kalian edit videonya. So guys, untuk bagi-bagi kali ini sampai di sini saja. Semoga bermanfaat. Jangan lupa untuk like dan komen video ini. Jangan lupa juga untuk subscribe channel ini karena akan selalu ada bagi-bagi di setiap hari Sabtunya. So stay cool. See ya. Dengan ukuran yang kecil banget, yaitu cuma 15 MB aja untuk total semua file tersebut. Jadi yang 104 file tersebut totalnya hanya 15 MB aja. And selanjutnya di sini gue akan kompres dulu ini folder menjadi zip yang akan mempermudah kalian untuk downloadnya. Jadi kalian gak ribet untuk downloadnya satu persatu. Kalian hanya download file format ini aja, yaitu satu file ini aja dengan ukuran 14 MB. And bagi kalian yang ingin downloadnya, cek aja di link deskripsi ya guys. Dan bagi kalian yang gak tahu cara ekstraknya, cara mengekstrak file zip tersebut, kalian pertama-tama kalian download dulu aplikasi pengekstraknya. Di sini gue rekomendasi
Sound effect ini bisa digunakan hampir di semua transisi seperti transisi zoom, wipe, smooth, dan yang lainnya. Yang bisa digunakan di aplikasi pengedit video pada Android seperti KineMaster, Power Director, Canva Video, dan yang lainnya ya guys. Dan bisa juga digunakan di aplikasi pengedit video pada komputer. Jadi tidak hanya bisa digunakan di Android aja, bisa juga digunakan di komputer maupun di laptop kalian. And by the way, sound effect ini juga bisa digunakan untuk kalian yang ingin edit video lari kencang seperti The Plus. Bagi kalian yang masih belum lihat tutorialnya, kalian bisa cek video gue sebelumnya atau cek aja di deskripsi, ada link menuju video tutorial untuk edit video seperti The Plus itu. So di sini gue punya satu folder sound effect Swiss yang berisi 104 file Swiss yang berbeda-beda. Jadi ada 104 sound effect yang berbeda-beda ya guys. Dengan Halo guys, back again with Manika Make Devil Star di video bagi-bagi. So di episode bagi-bagi kali ini adalah bagi-bagi sound effect yang bertema Swiss atau sound effect ini cocok banget untuk kalian yang ingin menambahkan efek di transisi video kalian, yaitu perpindahan dari video sebelum ke video sesudah atau video yang di skip seperti ini guys contohnya. Kan adalah Jet Archiver. Kalian download aja Jet Archiver-nya di Play Store. Untuk cara ekstraknya gampang banget. Kalian masuk aja ke aplikasi Jet Archiver tersebut dan cari file yang kalian download tadi, yaitu file sound effect Swiss-nya tadi. Setelah kalian ketemu sama filenya, kalian tekan satu kali aja file tersebut. Selanjutnya kalian pilih ekstrak di sini. Tunggu aja sampai prosesnya selesai sampai muncul folder sound effect tersebut. Sound effect tersebut guys. Dan kalian bisa buka dan lihat isinya ada 104 sound effect yang berbeda-beda. Selanjutnya kalian bisa memindahkan folder tersebut dimanapun. Saran gua, pindahkan di folder yang gampang banget untuk kalian cari pada saat kalian